Eh, jangan begitu. Eh, nggak mau gua. Eh, nggak mau. Wah, ya Allah, Akbar. Astagfirullahaladzim. Eh, jangan, jangan, jangan. Udah sini aja. Eh, jangan, jangan, jangan. Itu dia tuh. Eh, jangan, Sini aja. Itu dia tuh. Udah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Nggak ada apa-apa. Udah sabar. Udah sabar. Eh, apa? Ya Di belakang, di belakang. Sabar, sabar. Nggak apa-apa kan. Oh ya, oke. Orang lagi ngelawak. Kita berderet. Bertiga ya? Bertiga. Oke, baik. Silakan masuk. Silakan siap-siap Ya. masuk. Eh. Kenapa gesit banget sih, gue heran. Nah, silakan masuk. Mbak. Oh, Mama. Ini bioskop apa pintu air Manggarai ini? Pak. Kan pintunya ini kan studio 15,5, Pak. Iya. Jadi pintunya setengah aja. Ini yang nonton orang loh, Pak, bukan curut. Silakan Bapak, sebentar lagi filmnya akan mulai. A lady first. Yuk, kamu duluan. Silakan masuk. Ayo Bapak, silakan. Iya. Enak syuting ini ya Ki ya. Syuting ini enak gak Ki? Udah. Oke. Udah Bu. Udah masuk. Dah. Yuk. Masa pemain? Wah, udah Duduk, di dalam. Lu tengah. Aku di mana? Oke. Aduh, pengen pipis dulu boleh nggak? Eh, Pipis. Eh, masih. Ini loh. Emang bocorin. Sebentar, mohon maaf. Ini bioskop apaan kok pintu digeser-geser? Ini orang pada nggak ada apa ya? Eh, udah mau mulai ya? Mulain apaan? Cuman kita doang bertiga-tiga. Kayak orang naik mikrolet. Udah mulai. Pop, pop, kokon, ilok. Woi, Mas. Hey. Pop, Hey. pop, kokon, basreng. Mas. Ini film mau mulai jualan popcorn di dalam lu. Popcorn, popcorn. Di, serem. Lihat lu ya. Di. Di. Ini mah. Eh, jangan begitu lu. Eh, Ini, sih. eh, jangan begitu. Eh, nggak mau gua. Eh, nggak mau. Wah, ya Allah, Akbar. Astagfirullahaladzim. Eh, jangan, jangan, jangan. Udah sini aja. Sini Sini aja. Itu dia tuh. Sini aja. Itu dia tuh. Udah. Sini aja. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Nggak ada apa-apa. Udah sabar. Udah sabar. Eh, apa? Di belakang, di belakang. Sabar, sabar. Nggak apa-apa kan ada kita. Ada kita lu nggak bisa apa-apa udah aki-aki. Ada kita. Tenang aja tuh. Udah nggak lagi. Duduk, Eh, lu jangan main begituan malam Jumat lu. Enggak apa-apa orang. Ya! Udah nggak beli numpahin lagi lo. Ah. Udah nggak beli numpahin. Hah, Lu lagian di miskin, situ. miskin. Orang lagi nonton film jualan popcorn di dalam. Tadi baru ekstra doang. Wah. Ya. Ya ampun, serem banget. Eh, Lu kira ini layar tancep? Terbalik. Rantang lu terbalik. Rantangnya. Ini terbalik rantang lu. Tutupnya di bawah, pantatnya di atas. Bagaimana tumpah itu? Bilangnya lo minta. Tuh. Tuh. Tuh yang kemarin nggak ada capeknya nih orang. Ini deh. Yang kemarin apa orang ini film baru? Ya film baru, cuman jagoannya dia terus. Kan Ya, capek. emang jagoannya dia. Ya manusia kan butuh istirahat. Yang nanya film itu diputer berkali-kali nggak apa-apa. Emang pemainnya itu juga. Basah dong. Kok basah? Wah, berkali-kali basah. Lah iya. Bukan berkali-kali mannya dikali. Film perang toh, film perang. Wah. Tenang, tenang sayang. Nggak apa-apa sayang. Jangan begitu. Nggak apa-apa sayang. Jangan begitu. Nggak apa-apa sayang. Jangan begitu. Udah tenang aja Jangan sayang. main begituan. Wah. Nggak apa-apa sayang. Itu siapa, Neng? Itu siapa itu? Nggak apa. Udah, nggak ada. Udah nggak ada, pulang yuk ke belakang. Udah pulang ke belakang. Kita ya pulang. Ke belakang. Binaragawan. Jalan tol yang bikin jalan tol. Bukan, ini gue yang angkat berat nih, yang begini nih tuh lihat tuh. Angkat berat tuh. Mah. Tuh. Barbel man. Yang gue bingung foto gue, badan gue gede tapi muka gue kayak orang ngeden. Barbel man, binaragawan. Nih, yang kayak Ade Rai. Ade Rai yang di pasar rumput. Kok Ade Rai di pasar rumput? Ade Rai yang stasiun. Manggarai. Oke. Dari Senin nih beli gesper. Ya. Gesper. Mana ada ikat pinggang yang palanya gede begini. Ah, cucu. Gak ada sama sekali lu hargain gua kakek lu nih. Dari mana ini dapetnya? Oh, yeah. Ikut kejuaraan yang namanya silat bebas ya? Nah itu dia kan mau nanti ke situ. Nggak ada ke situ sih, langsung aja lo ngomongin. Nggak perlu lu bahas nih palanya gede, palanya kempes kayak masa bodoh. Nih gue pulangin ketinggalan tadi. Iya punya gue. Lu tuh emang cucu kurang ajar. Kakeknya sendiri nggak ada ditemenin sama sekali. Nah kakek orang lain lu temenin. Dia ngajak ke ini tadi. Kemana? Ada yang baru tanya gitu. Bohong. Sadar Pi. Dia mah tahu orang kita begini aja nih. Si Rina tuh. Ponakan gue, itu kawan gue begitu. Siapa aja gue gituin tebakin dia tahu Rina, Rini. Terus? Gue colek aja kebo. Terus? Nih, barang baru nih. Gak bohong gue gak gitu. Meng. Lu temenin gue nyari itu jamu kuat. Gue pengen ngelamar si Mimin. Wis, lu gak mandang gue mau ngelamar si Mimin? Loh, kenapa sulit lu? Mimin tuh dari dulu udah I love you-an gue. Gak ada urusan sama lu. I love you apa? Loh, dia udah cinta mati sama gue. Dia yang pertama ngungkapin cintanya tuh gue. Aneh. Bukannya lu. Lu kalau udah... Lu nyari apaan? Gue gak kasih Mimin jangan segala sendal gue lu umpetin. Berhadapan aja sama gue. Baik lu ah. Mau kemana? Pulang. Ngapain? Lu salim ke kakek orang sama gue lu gak salim sama sekali. Astagfirullahaladzim. Cucu macam apa kau? Aduh. Tidak ada sedikit pun respek hormat kepada kakeknya sendiri. Aduh drama nih. Cucu. Cucu macam. Tua-tua. Siapa sih lu? Ada razia. Aduh. Nih. Nih. Kita mau, ya, kita mau senam. Kita mau senam kan, Nek. Nek. Aduh si nenek. Min.